Viernes 31 de julio a las 10:15 de la noche. Así se oye desde aquí. Y esto es lo que retumba. En estas paredes retumba. Ya ves que estoy hablando al lado del ordenador y apenas se me oye del teléfono. Y la Policía Municipal no hace nada, como siempre.